Еиду амилаҭқәа реилазаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис ЮНИСЕФ агәыҳалалратә цхыраара инақәыршәаны, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ианаҭеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәеи аиҳабацәеи рзы алаҵақәа рыҵәахразы иҷыдоу архьшәашәагақәа, арҵаагақәа, аҵаарҭмаҟқәа. Здесь вы можете увидеть сегодня, это большая поставка холодового оборудования, которое ЮНИСЕФ предоставил в Абхазию. Поставка холодового оборудования включает в себя большое количество специальных холодильников и другого оборудования, предназначенного для хранения и транспортировки вакцин. Данное оборудование будет распределено по медицинским учреждениям по всей Абхазии, чтобы даже в отдалённых районах у каждого был доступ к вакцине, которая была перевезена соответствующим надлежащим образом. Данное оборудование будет способствовать тому, что даже в самых отдалённых районах у каждого ребёнка будет доступ к вакцинам. И я хочу подчеркнуть, что иммунизация очень важна и является одним из самых главных профилактических способов в детском здравоохранении. ЮНИСЕФ продолжит работать с властями Абхазии для того, чтобы повысить охват иммунизации среди детей. И также я хотела бы дополнить, что данное оборудование также может быть использовано для хранения вакцины от COVID-19 в случае необходимости. Агәабзиарахьчаразы ицхыраагоу амаҭәахәқәа аахәан ЮНИСЕФ афинанстә цхыраарала, урҭ Аԥсны араионтә хәышәтәырҭақәа ирзыршоит. Иазгәаҭатәуп ЮНИСЕФ иабзоураны Аԥсны амедицинатә усзуҩцәа рԥышәа аизырҳаразы асеминарқәа шымҩаԥгаз, ахшара-ииурҭақәа русзуҩцәа рзы еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ҟазҵо авидеонҵамҭақәа азырхиан. Жәа-рыбжьаратәи аиҿкаара иҟанаҵаз агәыҳалалратә ацхыраара, урысшәала иуҳәозар, ахолодильникқәа ҳзааргеит, авакцинақәа ахьаҳҵәахуа, авакцинақәа зҭаҳҵо, даара ацхыраара бзианы иҳауеит. Иахьа мацара акәӡам ари ианаарго, уи аԥхьагьы иаҳзааргахьан, ацхыраара иахьагьы иаҿуп. Абри иааргаз еиҟәшаны ақыҭақәа, агородқәа рахь, абольницақәа рахь ираҳҭоит, ахәшәқәа ҭарҵоит, ахәшәқәа ахьчоит. Уи аԥхьагьы ҳзааргахьан, ацхыраара ҳарҭахьан, ахәышәтәырҭақәа рахь иаҳшьҭуеит, еихаҳшоит зегьы ишахәҭоу, абас зегьы иахьынӡарыхәҭоу иҟоуп, ирацәаны идуны изҭаху, ирацәаны иҟоуп, имаҷны изҭаху, абас ҳахылаԥшны, ҳахәаԥшны ирзаҳшоит. Еиду амилаҭқәа реилазаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис ЮНИСЕФ агәыҳалалратә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны аргыларатә усурақәа мҩаԥган Аҟәеи Гагреи рмедицинатә коллеџьқәа рҿы. Аҩҵара-иурҭак рзын иааргеит ҳаамҭазтәи аҵаратә ус аиҿкааразы ихымԥадатәиу амедицинатә шәҵатәқәа, амаҭәарқәа, аманекенқәа уҳәа. ЮНИСЕФ осуществил ремонтные работы в двух медицинских колледжах в Абхазии, в Сухуми и в Гагре. Мы надеемся, что данные работы будут способствовать улучшению качества образования, предоставляемого для будущих медицинских работников Абхазии. В дополнение, ЮНИСЕФ на протяжении многих лет осуществлял повышение квалификации для сотрудников медицинских колледжей и медработников, и мы надеемся, что всё это вместе окажет положительное влияние на состояние здравоохранения в Абхазии. А также предоставленные наглядные пособия и оборудование должны способствовать переходу к практическим методам обучения, что тоже улучшает качество образования. ЮНИСЕФ надеется продолжить сотрудничество тесное с местными властями для того, чтобы в Абхазии была возможность качественно готовить будущих медицинских профессионалов. Аҵараиурҭақәа рхыбрақәа аремонт рзыҟарҵеит, раԥхьаӡа иргылан Гагратәи аколлеџь ахыб ԥсахын. Аҟәатәи амедицинатә коллеџь акәзар, 50 шықәса инарзынаԥшуа иагу иабзоу ҟарымҵацызт. Аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхеит аибашьра ашьҭахь. Ҵыԥх уажәааны аргыларатә усурақәа раԥхьаӡа акәны ихацыркын, анаҩс иацҵан сынтәа. Уажәазы аҩбатәи аихагылаҟны аусура хыркәшоуп. Ауадақәа аҩнымаҭәа ҿыц рыҩнадыргылеит. Иара убас аԥышәаратә уадақәа хԥа еиқәыршәоуп. Аргыларатә усурақәа мҩаԥган абжьаратәи апрофессионалтә ҵара аиӷьтәра апрограмма инақәыршәаны. Полностью, можно сказать, второй этаж, сделано 10 кабинетов, весь коридор и три кабинета оснащены наглядными пособиями. Эти наглядные пособия для наших детей на самом деле большая помощь. И мы надеемся ещё на дальнейшее, да, сотрудничество. Ещё сделано первое, вообще всё начиналось с санузлов. Санузлы у нас тоже с помощью них сделано наивысшем уровне. Наши дети должны иметь самое хорошее, что есть. И они должны получить знания. Косметический ремонт мы каждый год сами своими силами, вот, и дети, и родители, и мы сами проводили. А так капитальный ремонт был 50 лет тому назад. Агәабзиарахьчара аминистрри дареи еидҳәалоуп, уа ианнеи, раҳа ацхыраара абаҭаху ҳәа ианҵаа, ирҳәеит, усоуп сгәы ишаанаго, Аҟәатәи амедицинатә коллеџь еилаҳан иҟоуп, аибашьраан абра штаб ыҟан, еилаҟәыбаса, аудиториақәа ҽеим, изықәтәоу асқамқәа ҽеим, апарта ҽеим, ахыбгьы зны-зынла ақәа кылсуеит, аԥша иҩнагоит, рымаҭәа хәыҷқәа рышәҵаны, аҵаҩцәагьы абас ҳаауан, абар, нас, аибашьра ааилгазар аахыс абас ҳҭагылазаашьа цәгьан. Убыс ишыцәгьазгьы арҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп, егьи, астудентцәа 440-ҩык иреиҵамкәа иҟоуп, еиуеиԥшым аҟәшақәа ыҟоуп, иҳалшо ала, ус абас напыла идырбо егьиу абраанӡа ҳааит. Нас атеориа ианалгалак, апрактика ҳәа ахәышәтәырҭақәа рахь ирышьҭуеит. Абри алабҿабатә маҭәашьарқәа рыла ианеиҭоуҳәо, иуҳәаз ас иандурбо уи зегьы ирдыруеит, еилкаау усуп, иаҳа игәныркылоит, рыла еибаз иаҳа ибзиахоит. Абарҭ иҳарҭаз ацхыраара арҵаҩцәа рхы иархәаны, рдырра иацлап ҳәа ауп сшыҟоу. Абри зегьы ириашаны иҟарҵеит. Ну, аҩбатәи аихагылоуп иҟарҵаз. Аха актәи ҟарҵозар, мап ҳкрым. Ҳтәылаҿы амедицинатә ҵара аҩаӡара ашьҭыхразы ЮНИСЕФ арҵаҩцәа рзы аԥышәеизырҳаратә курсқәа еиҿнакааит. Иара убас, аԥхьаҟагьы ауаажәларра ирыхәаша апроект ҿыцқәа раларҵәара гәҭакыс ирымоуп. Асҭанда Оҭырԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.